sinema a theatr yw'r drwm, lle mae hanes pethau a phobl y llyfrgell, fel Saunders Lewis, yn gallu dod yn fyw o'r newydd. Oedd e'n bwysig i chi'n dod oedd yn ddylanwad mawr? Oedd e'n bwysig iawn i fi, oedd. Yr unig ffurf o ysgrifennu sydd yn apelio atai yn gry o ysgrifennu creadigol yw drama. Oedd e'n fraint i'n abod e. O blegyd, fel pob llenor, mae gen i ddawn eithriadol i ddeud glwydda. O'n i'n dwlu ar i ddramau e. Fe gwrddes i fe pan gynigiodd e Iris yn Gymerwch Chi Sigaret i fi. A fe oedd y catalydd a beri fi i fynd i rada ar ôl hynny. Roedd e darn o bapur i fi. Oedd e'n dweud, you must learn to live on the knife edge of insecurity. A mae'r papur gyda fi o hyd. Tybed a'r ffaith eich bod chi'n dramodydd mor dda, ydy'r ffaith eich bod chi wedi, mwy na lai wedi methu fel gwleidydd ymarferol. Ia, wel, dwi wedi dweud hynny fy hunan, a roedd gen i awydd mawr iawn i newid hanes Cymru a gwneud Cymru Gymraeg yn rhywbeth byw, cry, nerthol, yn perthyn i'r byd modern. Ac mi fethas yn llwyr. Dyna'r amser roedd e'r araith tynged yr iaith sy'n mor bwysig. Fe ddim yn fethiant o gwbl. Newidodd e hanes Cymru. Dyna oedd e am wneud a fe wneithodd e. Ond y canlyniad ydy, ydych chi'n rhoi yn eich gwaith ysgrifennu yr hyn ydych chi wedi methu ynddo yn eich bywyd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Mae'r amser wedi dirwn i ben. Nos da. Beth yw mi waith ydy? Fi wedi cael pip yn y llyfr yma dych chi, os na os ots dych chi. O, fi'n gweld eich nodiadau chi. O, dwi ddim yn cofio. Beth oedd mor arbennig amdano fe, de? Fel dramodydd, chi'n meddwl? Wel, e'n creu'r cymeriadau cymleth yn. Mae'r un beth a Shakespeare, mae rhaid i'r ereithiau yn y gyd fynd yn gloi ofnadw. Does neb arall yn Nghymru wedi sgwennu dim debyg iddo fe. Oeddi'r rhannau'n aros gyda chi wedyn? Odi, fi'n gwybod popeth. Fi'n gwybod y llunellau i gyd heddi. Odw, fi'n cofio. Odw.